Kublesh pun parlok borok baju pet kersan kenika channel mau benar te parlok borok mentang awan berpentip yang sepi halor kerja lakai football Madan NewNongstoin. Yang ini lakai football atib hukum ke open to all knockout football tournament ajar pesau ajar pusan malapan diajakan NewNongstoin Sports Social and Cultural Club. Dan mentang awan berpentip sepi namar kerja lakai quarter final kandai hak sau terik menai pesau ajar pusan kabai siningkong CEO NewNongstoin. Kerja kun hak ketika sengi ketika nyawasa FC na Jante Hill District kan kun percaya ke Pynnoh Riwar FC na Southwest Hill District Madan NewNongstoin Playground. Dan bilakai en kapor melekai kedai hak kapor architect na pai sengi. Kador ket kelong tang san puting kamarwe ya pi kinong wan petkai. Dan ya wara pi baru kiriu it page football ki branch ka thai NewNongstoin West Hill District hi brokwe sobha wan ban page ban pisha dala ki jong ki kmat ya kan ke jela kai ka itnat ha ka te kesni Madan NewNongstoin nomor ka ka quarter final nga kermen ha kan ke jela kai ka long ka itnat ha ha ka ba ka nyawasan FC nan Jante Hill kala pensan bhai player bat pilai tip ru ka ka klub ka baklan bor bhan na Jante Hill bat ka Pynnoh Riwar FC ru ka ka klub ka baklan bor bhan na Southwest Hill kini bro asrik team kila long balakre banyak ni syaka Bandung Syaka semifinal. Dan kermen bakal tega jelakai kelong ba itnat bah. Dan subha saya wan ban page ban saki dala ki jong hikmat ya kan jelakai ba itnat bah Madan NewNongstoin hakapor ar baje janmet. Dan subha sab wan kenang nomor ka quarter final kelong ba itnat bah. Banyak ni Syaka semifinal. Dan kermen kan jelakai kelong ba itnat ban kermen rubah pin sawan ban page dalak ki jong hikmat ban kersan ya ka sport club ru dak ba pin review ya ka bayrung tang san poting ka mar ba pilatib ru namar kan ka tournament kelong ba heb ha ki pais kila kot hadu pralak tingka kamot ka baningkong ketublang ya ka baningkong bat ka baar ki pais kila kot hadu pralak tingka ki bayar ru kilawan ki bayar ki batbet ban ra ya kan ka thong kamtam ya kan ka song bisa ka ba heb ha nak kamta sport club kala pen khre nak kamta kiniki tim ki barung ha kan ka tournament ditang kan ka bleshbun ngin sai kan du ha ka te ka si Madan NewNongstoin Kublesh pun.